takwa kepada-Nya. Kemudian, seulaweuet ngon saleuem hana tuwoe cit, sabe-sabe hana pri-pri, geutanyoe lantomkan seulaweuet keupada junjungan Nabi nyang agong, Nabi nyang mulia, Khatimin Nabiyyin, peunutup Nabi, Khatimir Rasulin, peunutup Rasul, dialah junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta keluarga, sahabat sekalian geuhnyan, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin, dan ulama muktabar. Seterusnya, kata-kata kemuliaan yaitu kepada Teungku Geuchik selaku po gampông dan pemimpin gampông geutanyoe, imum gampông, imum dusun, imum sagoe dalam lhèe boh dusun, kemudian Abu Imum Syik Masjid geutanyoe, tuha peuet tuha lapan, tokoh adat, yang mulia yang terhormat kepada unsur muspika, atau Bapak Mukim yang na di dalam kemukiman Kecamatan Grong-Grong, yang mulia terhormat kepada gurèe-gurèe geutanyoe banmandum, pimpinan dayah atau balai pengajian yang na di Gampông Sentosa nyoe. Teristimewa kepada ketua pemuda dan pemuda-pemudi Gampông Sentosa, hana tuwoe kepada protokol yang ka neuprotokoli nama ulôn tuan nibak malam yang berbahagia nyoe. Sound neupeugah nyang gema, gema, gema. Satu, satu. Umi, Abu sekalian nyang lôn tuan peumulia, bèk teupeungaruh deungon ujeuen dan lôn tuan mantong seumangat walau ujeuen dituek, dan bunoe pun na lôn tuan meuduek-duek deungon Pak Geuchik sehingga lôn tuan tanyong padub droe na masyarakat Gampông Sentosa. Leubeh kureueng na neujaweueb sekitar 100 KK. Nah, leubeh kureueng siblah gampông ulôn tuan. Meunyoe bak kamoe di sideh, leubeh kureueng na 2200 KK saboh gampông. Cuman alhamdulillah, walau dit geutanyoe, tapi mantong seutia neuduek diyueb tenda dalam keuadaan ujeuen nyang mudah-mudahan bak neuduek nyan neuboh yuem lé Allah, beuluwah pintoe syeuruga singoh bak neutamong, dan beuluwah keubon syeuruga singoh watèe tatamong dalam teumpat nyang geuridha oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu-ibu, umi-umi sekalian, teungku-teungku, para hadirin, pendengar dakwah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam nyoe ulôn tuan ka hadir di sinoe, di Kecamatan Grong-Grong nyoe, meunyoe Kabupaten Pidie, lôn tuan ka kayém jak, mungkin di kecamatan nyoe baru kali pertama. Lôn tuan geuundang, leubeh kureueng karab sibuleuen nyang ka u likot, geuyue hadiri di sinoe untuk geuyue sampaikan dakwah Islamiyah. Tentunya di dalam tema yaitu mengenang kiprah Rasulullah, udeb Nabi geutanyoe yoh masa 1496 thon ka u likot. Mi, lôn ulang sigoe, Abu, Teungku, jiôh tanyoe ngon Rasulullah 1494 thon. Na jiôh ma? Jiôh. Perjalanan geutanyoe deungon Rasulullah 1494 thon. Teutapi Rasulullah awai kon yoh masa udeb neuh ka neuseubut-seubut nama gampông Sentosa dan masyarakat gampông di sinoe. Cuman bak watée nyan Nabi hana geuseubut nan gampông Sentosa, tapi umat nyang geuseubut. Dan teumasok geutanyoe gampông Sentosa, masyarakat gampông Sentosa, rôh dalam kalimat umat Nabi. Watée Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keuneuk wafeuet, nyoe neusimak beugöt umi, keuneuk kalon dubna cinta Nabi keu geutanyoe dan tabandingkan cinta tanyoe ngon sahabat dan dubna cinta sahabat keu Rasulullah. Peurintah Allah nibak Jibril, "Ya Jibril, ya Mikail, ya Israil, tatreun lé gata keudeh u bumoe tajak meurumpok ngon geunaséh lôn Muhammad, ka trok masa Rasulullah beupisah nyawa ngon tuboh." Beudôh lhée droe malaikat nyan meurumpok ngon Rasulullah, "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam ya ashabi." Geutanyong lé Rasulullah, "Wahai sahabat lôn, ban lhèe ka trôk bak ulôn tuan. Geurangan peue droeneuh jak bak ulôn tuan, biasa nyang trôk bak lôn Jibril sagai sidroe, uroe nyoe meutamah dua, Mikail ngon Izrail." Neukheun lé malaikat tarék nyawöng, "Ya Rasulullah, peurintah Allah nibak ulôn tuan nibak uroe nyang beurbahagia nyoe dan uroe duka cita keu kamoe ban lhèe. Allah geupeurintah nibak ulôn tuan geuyue peupisah nyawöng ngon tuboh droeneuh, ya Rasul, ka trôk masa droeneuh meupisah tuboh ngon nyawöng dan meupisah droeneuh ngon donya nyoe, ya Rasulullah." Watèe neupeuanggôk bak Rasulullah, Nabi hana na sép, na anggôk cit. Gèt meunyoe meunan nyoe bahasa geutanyoe, ridha lôn meupisah nyawöng ngon tuboh. Wahai Jibril, geutanyong lé Rasulullah, keuhormatan peue nyang geubri lé Allah keu ulôn tuan seuhingga ka trôk masa lôn tuan uroe nyoe wafeuet? Mi, neusimak neujaweueb lé Jibril. Ya Muhammad, Allah berfirman dalam hadis qudsi, "Inni haramtul jannata ala sairil anbiya hatta tadkhulaha anta." Ya Muhammad, Allah peuhareuem syeuruga jitamong oleh nabi-nabi nyang laén sigohlom gata tatamong leubeh awai singoh uroe kiamat. 124 ribèe nabi nyang hana wajéb turi nama oleh geutanyoe. Neubagi lé Allah meunjadi 313 droe rasul. Nyan gohlom na umat lam 313. Geusortir balek oleh Allah iteubiet 25 droe rasul. Dalam 25 teusuet lom limong ulul azmi. Dalam ulul azmi, saboh nyang paleng agong, dia nyang awai, dia nyang akhé, Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad, uroe kiamat nabi nyang 123.999 droe. Mulai Nabi Adam sampai Nabi Isa, han ilèe tamong lam syeuruga, ya Muhammad, meunyoe gata gohlom awai talôt u dalam. Nyan peunghormatan geubri Allah keu gata. Nyan dum seunang Rasulullah. Na sép 'oh nan mak? Hana, teungku. Nabi geutanyong lom bak Jibril, "Wahai Jibril, meunyoe lagèe nyan ka geubri lé Allah keupada ulôn tuan, peue geubri keu umat lôn di Yaumil Mahsyar?" "Ya Jibril, peue geubri lé Allah keu umat lôn di gampông Sentosa Grong-Grong, Kabupaten Pidie?" Nyoe ka geupeubuet lé Nabi, jameun yoh Nabi keuneuk wafeuet. Padahai tanyoe gohlom na watèe nyan. Gampông Grong-Grong gohlom na, gampông Sentosa gohlom na, inong agam masyarakat Sentosa gohlom na, tapi Nabi ka geuseubuet umat neuh yoh keuneuk wafeuet, ka lheueh geubayangkan akan na masyarakat gampông Sentosa nyang beriman kepada Rasulullah. Sama dengan keuadaan tanyoe uroe kiamat, Nabi ka lheueh geutanyong posisi watèe keuneuk sakratul maut, dum nan cinta Nabi keu droe mak nyang na di Sentosa, teungku nyang berbahagia. Geujaweueb, geutamah lé Jibril, "Ya Muhammad, neutamah lé Allah, 'Wa inni haramtul jannata ala sairil umami hatta tadkhulaha ummatuka.'" Ya Muhammad, syeuruga geupeuhareuem lé Allah jitamong oleh umat Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Idris, Nabi Ibrahim, Nabi Lut, Nabi Harun, Nabi Yahya, sampai Nabi Isa. Meunyoe umat gata gohlom abéh tamong lam syeuruga, mi, meunyoe ureueng gampông Sentosa gohlom abéh talôt lam syeuruga Allah, han jeuet ilèe tamong umat Nabi Musa lam syeuruga. Dum nan keuleubehan ureueng Sentosa uroe kiamat. Na bangga, na bangga na awai tamong ureueng Sentosa ngon umat Nabi Adam? Na bangga na awai tamong ureueng Sentosa ngon umat Nabi Musa? Na bangga na awai tamong ureueng Sentosa deungon ureueng Grong-Grong? Sama tatamong ngon Grong-Grong, sama tatamong ngon Batèe, sama tatamong ngon Laweueng, cuman na beda bak tamong antara masyarakat gampông Sentosa ngon di Batèe, ngon di Laweueng, ngon di Sarèe, ngon di pat-pat nyang na di Kabupaten Pidie, han meusigoe deungon uroe kiamat nyoe, han meusigoe. Pakon? Watèe geutawök lé Rasulullah uroe kiamat, na pilihan. Dan masyarakat gampông Sentosa hana meusigoe jitamong. Kadang-kadang awai geuchik ngon Teungku Imum. Kadang-kadang awai para desa ngon Pak Geuchik. Kadang-kadang awai imum gampông ngon imum dusun. Kadang-kadang awai ketua pemuda ngon polisi. Nyang tamong-tamong, tapi pilihan berbeda-beda uroe kiamat. Paling tidak umat Rasulullah awai tamong lam syurga sigohlom tamong umat Nabi nyang laén. Dum nan teungku geugaséh keu geutanyoe gampông Sentosa. Uroe nyoe Nabi hana lé. Rasul ka hana lé. 1496 thon ka tanyoe meupisah ngon Rasulullah. Wajah geuh hana taturi, teuneuk kalon peurakan Nabi hana beuntuk, cuman meutuléh sagai lam hadis Rasulullah, meutuléh sagai kisah Rasulullah lam Sirah Nabawiyah, lam kitab Madarijus Su'ud, lam kitab Zahirul Basim, lam kitab Siyarus Salikin, nyang insya Allah dalam watée 2 jeuem ukeue akan lôn plôh, sehingga neuturi akhlak Nabi, akai Rasulullah, baik nyang menyangkut dengan keluarga, baik nyang menyangkut dengan teman, sahabat dan kerabat. Nyang umi ka nyak woe, ya? Ha? Lôn hana lôn paksa beuneutem duek kana deungoe dakwah sunnah. Tapi deungoe kisah Rasulullah nyoe sangat penting untuk geutanyoe, nyang insya Allah Taala akan lôn kisah ubé ék neuduek. Meunyoe awai neuduek droeneuh, teuntée ka lôn beudôh lôn, neubeudôh droe lôn treun lôn. Meunyoe hana neuwoe-woe, hana treun. Jeuet meunan. Meunyoe hana woe lôn, hana treun. Meunyoe peureulée neutreun lôn, beudôh woe lôn. Berarti malam nyoe meulomba-lomba woe ngon treun. Jeuet meunan? Mi, ka hadir neukeunoe bak neuduek, ya, teungku nyang neuduek neukasa lam até lé phon hana pahala jak. Ya Allah, ya Rahman, bak lôn duek nyoe, nyoe pat di yup tenda nyang teungoh toh ujeuen lam komplek meunasah, lôn duek ateueh tika, kadang jok punggong-punggong lôn basah, tapi basah kolor-kolor bak neuduek. Neuniet lam até, "Ya Allah, ya Rahman, meunyoe meurumpok ridha Droe malam nyoe bak lôn duek, ya Allah, beuneupeuilé pahala duek nyoe keu ureuëng syiek lôn nyang na lam kuburan meunyoe ureuëng syiek ka meuninggai. Ya Allah, deungon beureukat lôn duek malam nyoe, lôn keuneuk deungoe seujarah Rasulullah, na pahala, neubi pahala nyan, ya Allah, ya Rahman, beujilé keu ureuëng syiek lôn nyang dalam keuadaan sakét, beugeungkat peunyakét, beuseuhat keumbali. Ya Allah, ya Rahman, deungon lôn duek nyoe meurumpok pahala nibak malam dakwah nyoe, neubi, ya Allah, deungon keuleubehan Rasulullah, lôn tuan nyang ka gadôh lakoe hana meuho lé, malam nyoe beuwoe lom." Nyang ka gadôh-gadôh suami, nyang gohlom na suami, ka lakée beubagah na jak kalon. Bagah jak lamar. Bék BO-BO geutanyoe ban gadôh suami ka jak bak dukon. Jak bak dukon. Mé poto siôn. "Assalamualaikum, Ku Dukon." "Waalaikumsalam. Dari pane ni?" "Sentosa." "Peue neujak keunoe?" "Lôn mé poto lakoe lôn, ka 3 minggu geujak hana geuwoe-woe." "Neumé poto keunoe." Tamong lam rumoh duek. Poto teuh empat. Ngieng lé Ku Dukon. Lagak ganteng, ganteng lakoe droe-droe hana mau sangoe bini. Sang jameun neupeukeunong ngon lakoe nyan. Yo, bak abah ngon tupai peucreupée beureang bukée. Nyan misée nyang geuraya na, ubé geura raya misée lakoe droe na. Buduek. Nyoe doa dukon-dukon. Dukon di Pantai Labu ni. Boi bintang, boi bintang kala, roh keutujoh seumangat keulapan, roh kah ngon roh lôn, lôn timpal lam beusoe tujoh lapéh. Ka éh bèk teungeut, ka duek bèk teunang, beuteubayang sabe keupada aku. Peumanéh-peumanéh muka jiruméh lagèe punggong kuda. Meunyoe putéh ban Teungku Harun, meunyoe hitam ban Teungku Rapat. Pruet dulu. Mi, na deungoe, na, nyan kheun lheueh seumayang tujoh goe. Bak lheueh seumayang lom kheun. Woe beutôi deuek. Boi bintang, boi bintang, kana rau dudoe, mangat lampa rau tang rau lom limpa lam to lilin mega iri dengan kami bidana mana lagi kepada aku baru mana baru mana muka di rumah lagi punggung muda. Jadi budaya baru baru mana dan mana pun apa. Tujoh goe ka dapur, tujoh thon ka dapur. Tapi kan. Hampir. Malam nyoe oleh-oleh lôn tuan dari Pantai Labu, lôn keuneuk jok doa peugaséh keu Umi Teungku Toha. Kiban itu? Doa peugaséh. Peureulèe doa peugaséh, kadang dijak-jak ngon lakoe droe di likot kan? Mata han teuntèe jala duri nyang laén. Mata teujala bak sabe lam luweue. Neutuh. Hai, lam Al-Quran cukup jai doa, neupeutih. Lam Al-Quran na doa peuleupie tuboh. Lakoe geutanyoe teungoh talo meu'en judi gampông luwa. Lakoe geutanyoe teungoh hék geumita useuha geukeureuja tapi han meurumpok péng, hanya meurumpok lawan lam luwa, sehingga mirah ôn punyueng dua rumoh bèk geuhambô geutanyoe, baca doa nyan pruh lam ie, peujieb bak geutanyoe. Neutueng ngon lôn nyoe. Ci deungoe. Bismillahirrahmanirrahim. Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Nyan doa peuleupie tuboh. Soe teupeue singoh neujak keudéh u Gumrong, neuék honda, keunong bak beutéh neuh, bak knalpot, ka geuuem bak beutéh neuh, nyan neubaca doa nyan. Bèk tuwoe beuubah. Baca doa, baca doa, boleh. Doa, doa, ubat, ubat. Neubaca, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Ha, cit teh keuh. "Ya naru kuni bardan." Aneuk miet nyang raya su. Nyang raya-raya, nyang umi-umi. Peureulèe nyoe umi peureulèe. Eunteuk lôn ulang eunteuk doa nyan supaya lagi aman. Ulang lom. Ya naru. Cicik iman nyan. Pernah dengar na sumak bukan? Cuba lem dua. Ya naru. Tujoh droe ureueng tu. Ureueng tujoh droe bak tu. Hai beutôi. Cik iman. Hah? Boh até gadôh. Ha. Eunteuk lagu droe, geupreh lagu mak kan. Simak ulang. Ya naru. Im nyak, im nyak. Beukeumah, beukeumah. Neukheun hai mi. Ya naru. Kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Neuamalkan tiap-tiap lheueh seumayang tujoh goe mantong. Geuwoe lakoe dalam keuadaan beungéh, lheueh neubaca nyan, neucok ie neujieb neukumot-kumot, nyan neupruh di muka lakoe. Neutampa nyan. Kon, baca mantong doa nyan, lakée bak Allah, "Ya Allah, ya Rahman, deungon beureukat ayat Al-Quran nyang lôn baca nyoe, neubi Allah beuteuntram rumoh lôn lagée leupie lam kulkas." Nyan ayat nyan watée ditiek Nabi Ibrahim dalam apui lé Namrud. Geukheun lé Allah bak apui, "Ya naru, hai apui, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Aku jadikan kamu itu seperti dingin, beujeuet gata beuleupie keu tuboh Ibrahim lam apui." Nyan doa beuleupie tuboh. Teungku, lôn kadang lôn ék u glé, lôn jak koh bak kayée tho, kareuna nyan memang peuncaharian lôn seuhari-hari. Uleue kok jai lam uteuen. Ha? Na kalam, na limpeuen, na kobra, uleue tudong nyan. Na doa dalam sembahyang, na doa dalam Al-Quran. Kiban doa nyoe kayém tabaca teungku. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarrin naffasati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. Nyan doa bék dikab lé binatang berbisa. Na tom neupeugah, na neupeugah nyan doa bék cok lé ureueng. Ka teupeue, amalkan beukayém neubaca. Bék ban lôn peugah nyoe, teungoh na beurangkat neujak lam umpung ureueng. Na uleue tudong nyan. Jak nyan, na uleue tudong, na nyan. Ajak ayu, ya aqul a'udzu birabbil falaq. Nyan lagée droe nilou. Bék watée meurumpok uleue jak kheun. Taamalkan sehari-hari supaya geutanyoe dimat doa nyan, watée tajak tanpa tasadar, binatang berbisa hana cok geutanyoe. Meunan muphom jih. Ka. Mi, doa peugaséh lôn keuneuk bi keu ureueng droe mandum. Keupeue teungku? Ngon geugaséh lé suami. Ngon sayang lé suami. Paneuk doa nyan nyoe oleh-oleh mantong. Ka hana tinggai laén teuk, doa peugabeh beutinggai teuk. Kiban cara baca teungku, dua boh mantong. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rahman, ya Rahim, ya Rahman, ya Rahim, ya Rahman, ya Rahim. Sikon. Ya Rahman, ya Rahim. Dua droe ureueng, "Ya Allah, ya Tuhanku, meunyoe ureueng teudosa watèe keuh malam nyoe beugadôh lakoe." Sikon, nyan ka kuancam. Ya Rahman, ya Rahim, ya Rahman. Nyan ka yo. Bèk tancam ureueng dia. Teungku, kiban cara beuramal. Nyoe lôn jok tanyoe lé, mat ingat nyoe. 70 goe setiap lheueh seumayang neubaca. Hai Teungku, peue makna Ya Rahman, Ya Rahim? Ya Rahman, wahai pengasih. Ya Rahim, wahai pengasih na peue penyayang kan? Kheun, lheueh seumayang, "Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Rahman, Ya Rahim." Lheueh neubaca, neurajah ateueh ié. Watèe lakoe geuwoe cok uroe jak pajoh khauri, neucok ié nyang ka lheueh rajah, neubi keu gobnyan. Kadang soe teupeue lakoe geutanyoe buet sehari-hari cuma mita, apa na, biak mita rezeki ngon tulak RBT. Hai peutulak, beu-ék gobnyan ateueh Honda. Imè lé Honda, nyang seutôt sewa. Poh 12 ka geuwoe, ban tajeungok rot ruhueng jeundela, tasot lom geuwoe. Hai mana tasot geujak jaroe kosong, geuwoe jaroe kosong. Nyan bèk nyan tanyong, peue hana neupuwoe bang. Bèk nyan nyang tanyong. Meunyoe nyan sabe-sabe neutanyong, nyang keujeuet pakon suami droe di Sentosa nyoe kayém geujép ie kupi bak warong ketimbang di rumoh. Padahai rumoh dukue na. Peulayanan hana saban. Peulayanan beda. Watèe suami droe geujak bak warong kupi, itanyong lé ureueng meukat, "Abang mau minum apa?" Meunyan inong. Meunyoe ureueng agam, "Bang, peue neujép?" Meuguwoe rumoh, "Bang, peue neupuwoe?" Maka mangat keu kupi rumoh, ilèe-ilèe bak warong kupi di rumoh. Cara teumanyong berbeda. Na, tasilak jeundela. Inoe peue takheun meunyoe tasilak jeundela, tabuka. Tabuka jeundela, tasilak, talok, na bahasa bacut di Aceh, kupiek jeundela. Bahasa Aceh unik ni yang berbahagia. Bèk nyang dawa ngon Aceh, hana sama Aceh Pidie, Aceh Binjai, Aceh Timu, Aceh Utara, Aceh Bireuen, nyan hana sama. Laén-laén. Na nyang u barôh u yup meunyoe Aceh Rayeuk. Geutanyoe meunyoe u barôh lawan tunong, barôh arah u laôt, tunong arah u glé. Laén-laén bahasa. Meumakanan pih hana saban, ka nyan. Meunyoe bak kamoe idéh, di Aceh Utara, Aceh Timu nyan untuk pajoh lam buleuen puasa nyan, buka puasa bulat-bulat nyang ijo, nyang takue dudoe talawok-lawok, inoe peue takheun? Boh roro meunyoe, kan? Nyan, inoe di Pidie mantong boh roro. Ingat lôn daerah Calie na boh dum beudôh itu. Padahai saboh kabupaten, hana saban jih Pulau Meulingkeung ngon kabupaten laén. Lôn tanyong watèe nyan, pakon ikheun boh dum beudôh harôh inoe? Watèe meunabur iduek, watèe masa iduek beudôh. Ka beudôh boh dum beudôh, ladôm iduek ladôm beudôh, ka teuka. Ka nyan, geutanyoe uroe raya meunyoe na timphan nyan meurasa tapajoh makanan. Timphan, inoe timphan takheun kan? Ha, timphan. Idéh di selatan lipèk itu. Meunyoe dijak dia tanyong, pakon takheun lipèk, teungku, watèe beurah pèk-pèk nyoe. Geutanyoe keunoe u Sentosa nyoe, ira pakon takheun timphan. Watèe peugah wéh timphan, meunurot timphan. Paléng kureueng keu meunan cit laju. Ha, geutanyoe tarak jaroe watèe tapajoh khauri, bunoe lôn leubeh khauri inan di Grong-Grong. Ha? Inoe takheun glok, ya. Ngarah jaroe glok, ya. Atau calok. Meunyoe kawasan Aceh Barat, han lupa gampông keudua ulôn tuan, ini ikheun tembok. Sini bayangkan, tengok, sini baju uri, tengok ini tembok. Tunggu, nak lihat lagi kok, tembok ulang kabel. Gimana dia baju uri? Ame, tak ada orang jaroe. Tunggu tembok. Tapi meunan bahasa kok. Nan gampông leubeh lom unik di Aceh. Bahkan bahasa geutanyoe leubeh panyöt daripada bahasa laén. Mi, Teungku, bahasa tanyoe terkaya lagi. Talo bahasa Indonesia. Contoh. Ke sini. Ke sini bahasa Indonesia. Tapeurati bahasa Aceh, keunoe. Ya, ke sini, keunoe. Ke sana. Bahasa Aceh, keudeh. Tapi na saboh teuk bahasa Aceh nyang hana arti bahasa Indonesia, keunan, nyang hana bahasa Indonesia. Meunyoe ka han kajak keunoe, udeb mantong, ma meunyoe hana keudeh, keunan. Mangat jak na keunan. Begini. Bahasa Aceh, meunoe. Bahasa Indonesia, begitu. Bahasa Aceh, meudeh. Na saboh teuk, meunan. Nyan bahasa Indonesia na. Kalau kamu tidak bisa begini begitu, nyan meudeh. Tapi bahasa Aceh jih, meunyoe han jeuet meunoe meudeh, meunan mantong. Kaya bahasa Aceh. Ini nyoe. Itu jih. Na saboh teuk nyan. Nyan bahasa Indonesia na. Ini itu. Nyoe jih. Nyan saboh teuk. Meunyoe nyoe bak jaroe teuh. Meunyoe jih ata idéh, meunyoe nyan ata teungoh-teungoh. Ini bak jaroe, itu ata idéh, bak teungoh-teungoh, bak teungoh-teungoh. Hana peue teungoh-teungoh. Nyan bahasa Aceh. Water bahasa Inggris. Air bahasa Indonesia. Bahasa Aceh? Ié. Krek dekat. Coconut bahasa Inggris. Kelapa bahasa Indonesia. Bahasa Aceh? U. Aboh tu lah. Coconut water. Air kelapa. Bahasa Aceh? Ié u. Ié u. Na ié u, kan? Oh, ma, na ié u. Kita ié u saboh. Nyoe lengkap bukan sih. Nyoe peugah tema kan? Beutôi tu peugah tema kan? Cuba beutôi dulu. Satu. Satu, dua. Satu. Ya. Ié u. Baroe na lôn kalon bak Facebook, ipeuék lé aneuk muda 93 boh nama gampông terunik di Aceh. Nomor 1, Abeuk Geulanteue. Di Kecamatan Madang, Kabupaten Aceh Timur. Bukét Dara Barô, watèe Pantai Labu, watèe gunong geude. Gampông Geudam, gampông lewat gampông Buahi Kuala Lancut. Gampông Meudueng di sama lemah. Sini bayangkan macam malam nyoe teungoh tadakwah di gampông nyan. Yang mulia, yang terhormat kepada Geuchik Meudueng. Hah? Yang terhormat kepada Imum Meudueng. Abu Imum Chik Meudueng, Gurèe Meudueng, masyarakat Meudueng, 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 Meudueng. Gampông Meudueng. Banda Aceh, Lam Kubu. Assalamualaikum, Gurèe. Waalaikumsalam. Gurèe, kamoe nyoe masyarakat Lam Kubu. Rencana keuneuk undang Gurèe acara dakwah bak tanggai sekian. Ina watèe bu nyampai keu Banda Aceh. Lam Kubu dakwah. Ho deungoe, ureueng bujông. Hana meuho deungon, hai gampông Lam Kubu, nyan apa dah pikir nyawa nyan. Nyan ban hayeue pemikiran ureueng Aceh awai. Masa Rasulullah geulewat Nabi bak saboh kubu, geudeungoe na ureueng mo lam kubu. Ubé raya geumo lam kubu, wab padeuek. Neukheun lé Rasulullah, "Wahai Abu Bakar, takoh siat peuleuteuk kurma nyang mantong udeb, tatulông peuduek lam kubu nyan." Lé geukoh peuleuteuk kurma, geupeuduek lam kubu, geujak Rasulullah. Watèe geubalek eunteuk, hana lé ureueng mo lam kubu. Peue manfaat? Karena jimeuucap istighfar lé kayèe nyang mantong udeb, udeb ureueng nyang na lam kubu. Nyang keunan sunat pula bak kayèe ateueh kubu. Bèk jak cabot bak kayèe ateueh kubu, desya, hareuem huköm jih. Jadi kalau kita. Nyoe tanyoe sithon dua goe tadeungoe ureueng chik nyoe. Ban taeu peue jai naleueng nyan ubé na tabot ukuran kotak kubu. Meutibak naleueng hana dari kubah. Padahai naleueng nyang teurimong ateueh kubu nyan ikheun istighfar. Ilakèe amphon keupada peunghuni lam kubu, iteuh sithon sigoe dua, sithon dua goe tadeungoe ureueng chik nyoe, di naleueng sabe-sabe jak bot manfaat kubu huköm jih hareuem. Hai teungku cukôp jai ka bak kayèe bak kubu, ka beuteun keudeh peusaré bèk cabot. Meunyoe keubiet-keubiet tacabot, bèk awak tawoe bèk kotak kubu, mé batèe halôh-halôh. Kadang na leupah di Aceh Selatan, daerah Labuan Haji Manggeng, woe batèe lagak-lagak peuet ro keunan bak kubu, bèk kotak kubu. Imuca tasbeh. Rasulullah geuyue koh peulipuek keu rumoh udeb, geuyue peuduek ateueh kubu. Manfaat ureueng lam kubu. Ureueng Aceh awai, IQ tinggi. Hana geukoh peulipuek keu rumoh dan hana geukoh peulipuek dawét. Geugleueng sibak bak kayèe, bak ulèe ngon bak gaki, geupeunan bak lawah. Itanyong lé ureueng di Sentosa, "Hai Teungku, pakon beubak lawah geugleueng? Peue ka jigeugleueng bak-bak laén?" Keutamaan bak lawah dua. Nyang peurtama bagaih geumoh, nyang keudua tamèh hai. Meunyoe geugleueng bak laén, hai teumèe udeb bak hai, pajoh lé tamèh. Nyan hayeue ureueng Aceh awai. Nyang keujeuet pakon ama gampông umi-umi, bak geumike awai bak geuboh na, meunurot keujadian ureueng nyan geuboh nama. Ka, dua bak thot. Blah, ka silak jeundela. Deungoe beutôi. Bèk dua, kasab tujuan lam até bak taduek nyoe beu ilèe pahala keupada ureueng syik. Ya Allah, ya Rahman, ya Karim, bak lôn duek nyoe meurumpok ridha Droeneuh, lôn deungoe dakwah, ceurita Rasulullah, beujilèe pahala keu ureueng syik lôn lam bumoe nyoe deungon breh-breh mi ban duek nenek tadi. Hana peue-peue, insya Allah trok. Bèk nyang lam keunan ureueng peugah han trok ngon taniet, bah na di awak nyan, itu na ileumèe droe, na ulama, na nyang teumpat geutanyoe murajaah. Nenek lam até, insya Allah trok. Blah, dari la ilaha illallah, ya Allah, dasar lom buko lé lakoe lôn. Nyan buka pintoe, ya, jaroe beulebar. Oh, lakoeku, come here, masuk-masuk ke rumah. Mat bak jaroe, com jaroe. Hai mi, geupeugah lam saboh peuneugah. Nyoe malam nyoe lé lôn peugah ngon droe, karena ureueng agam di, kecuali pat na droe-droe nyoe biar aneuk muda. Luar biasa, kalian ibu. Nyang ka aneuk muda tu akan geupeugah cit krek dua krek. Hai mi, geupeugah lam saboh peuneugah, soe ureueng inong nyang tem com jaroe lakoe, geubri pahala lé Allah lagèe ka geucom Hajar Aswad. Nyan dum mulia jaroe suami. Hajar Aswad, hajar batu, aswad hitam, batu hitam yang ada di pojok Ka'bah. Neucom lakoe neuh, lagèe geubri pahala lagèe ka neucom Hajar Aswad. Keudeh nyang na meja, belom daya ureueng bri. Nyang na meja. Tacom mantong Hajar Aswad nyang na rumoh, pulang lakoe hitam, hi neucom Hajar Aswad. Hah? Bang woe, na, Hajar Aswad rau ka woe. Tacok tawa yu daki, Hajar Aswad lom. Tacok di mana pada hai pulang meucok di dalam dia hana meurusan lakoe droe tu. Nyang bèk tacok lakoe gob. Nanti ikheun pelakor. Perebut laki orang. Com lakoe droe. Bang, ka woe ka. Bang, lôn kalon bak hitam ada peue teunang wah. Ada peue-peue? Alah, aduh, Marina, mana minum, sayang lôn, cinta lôn, kau lah peurumoh ku. Ka lôn ku teumari RBT, memang bunoe na sewa, ridho dan tidak tunggu, kena wah, kena wah. Ureueng leupah raya, badan na 250 kilo hon. Beugeuék jaroe dalam. Baru itu nanti Honda. Kalau bang, kalau hana ka teuntèe, ya. Peumayang pula ada dua. Nyang keujeuet ni, nyang tu inoe kadang-kadang ureueng agam galak geupiléh-piléh peurumoh. Ada lagi pernah geukheun, geupiléh peurumoh keu macam. Yang pertama, nasab, keluarga. Yang kedua, harta, beuna bacut. Yang keulhèe, tari rupa, ubé galak geutanyoe. Yang keupeuet, yaitu, agama geumantap. Nasab, keluarga, harta beuna bacut, tari rupa beuna beuôk, nyang that peunteng adalah agama. Meunyoe kheun ureueng Aceh lam lagu Aceh bunoe jeuet. Dalam udép nyoe le that harapan, la, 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 la. Geutanyoe rakan beupeudeue hawa, nyang gohlom kawen bèk preh hai rakan, laju beurijang meurumoh tangga, han sép jeulamé nyan kon alasan. Asai mak tuan beu-ék tagoda, tarayu beugöt haba takarang, mangat preh rakan jeulamé gata nyoe tameukawen ngon inong tumbon. Ada kemah yang tumbon lah kawan. Honda meuayôn Nyoe tameukawen ngon inong pijuet, óh watée ta-uet tuleueng teuraba. Nyoe lagu Aceh, nyoe lagu Aceh. Hék, keuliek-keuliek, beuleubeh halo lam ham deungoe. Nyan bèk halo. Bèk na keugeudong lagu ureueng cinta deungoe. Nyoe tameukawen ngon inong cuda. Geutanyoe susah ramé gob hawa. Dari kata mau lepas saja. Bak lagèe dua rumoh, pap rumoh, gubang mana, gubang mana. Bangkon blah uneuen, ha? Bangki blah wie, ikeu cit rumoh Pak Haji, rumoh di lagèe putroe baliho lagak that-that. Nyan ka awai leupah nyan, gata kuwi-kuwi nyan ka lheueh minyak di rumoh, ha, saya. Ha? Nyoe tameukawen ngon inong tari, gincu keu bibi han ék tapeuna. Nyan pih hai inong sigohlom tameukawen kan cukôp teuga ngon Belanda. Nyan meunyo lheueh tameukawen han ék tapeuna nyan peuneumu gobnyan, nyan teuma teuh. Nyang mita ureueng laén nyang leubeh kaya, leubeh manfaat, nyang le hareuta bak bibi peuneumu daripada dara barô. Nyan beuhati-hati nyan. Saboh geukheun lam kaedah Arab, "Al-mar'atu kal mir'ah," perempuan itu seperti kaca cermin, nyang galak-galak lom uroe inong. Sama lagèe buet seulaweuet, pada tiga terima. Tapi kon buet nyang galak-galak lom uroe ureueng i. Meunan geubeudôh beungoh keu lakoe, hai, singoh beungoh tajak intat linto aneuk Pak Geuchik. Ha, udeh, ucalue keudeh, mama. Keudeh tajak intat. Ka bareh, singoh beungoh beudôh teuk. Watèe beudôh singoh beungoh, hai mi lheueh manoe-manoe, ka tadong bak kaca. Kulom kaca model tu dari ujong sampai ujong uki. Nyan kon lam kama mantong, trok lam lawét he na kaca lheueh uroe. Toh ék pingin keunan. Toh ié pingin keunan. Ulôn jinoe rumoh-rumoh ureueng kaya na mon khusus saboh. Mon deungon mon istimewa teumpat manoe, ya. Nyan meusidroe ureueng na kalon inan. Keucuali na geupeue CCTV di lakoe, keuneuk kalon, peue ibu-ibu di dalam. Kaca meusaboh, hôi tajak kaca meunudum, lheueh droe, lam mon lheueh droe, tamong lam kama lheueh droe. Di lakoe, hai pulang ka lheueh, lheueh ka 2 jam di teungoh. Si Adre ka lheueh. Nyan si Adre lheueh inong nyan habéh watèe sijeuem treuk nyan. Nah, hai tajak laju keunoe nyang ka jula beutôi igoe kami intat linto boh breh di an. Mé tah biji saboh, dompet ubit. Trok lam moto ka buka dompet nyan. Inan pih na kaca, ka jingok kaca dompet. Han kuah inan bak moto bak ulèe pih inan na kaca, inan pih ka jingok. Han sép inan geuwiet kaca spion moto, nah geuwiet, inan pih geuwiet. Memang meunan peurangai ureueng inong nyoe. Maka, kamoe ureueng agam wajar meumilih-milih droeneuh nyang terpilih. Ureueng inong peureulèe lakoe nyang saleh, maka salehahkan diri dulu. Ureueng agam peureulèe peurumoh nyang salehah, maka salehkan diri dulu. Meunyoe lakoe saleh, peurumoh salehah, akan lahé aneuk salihin lam rumoh tangga. Ni nyang beubahgia. Ka tapeuduek lakoe teuh bak bumi, teuh bak lakoe. Bang hana meunan, hana dek. Paki nyoe lôn hana raseuki uroe nyoe, peue tapajoh bu uroe nyoe, peue lôn bi keu gata. Tanyoe mi na tajak buet inoe gampông. Na buet inoe na. Peue uroe buet? Uroe? Uroe Rabu buet. Ha, uroe ibu ma. Ha, ibu baru. Nyang peue yutreun droe. Nyang yutreun bungong. Buka mi. Ada peuduek lakoe bak bumi, bang, bangun. Rezeki Allah ka lheueh neuatô. Neujak mita na, meuteumeung hana, neusaba. Na tinggai di keu lé mama dedeh bunoe keuboh. Ui keu lé mama dedeh. Mencari duit itu ada empat huruf. D, doa. Keunan doa meunyoe keuboh? Na. U, usaha. Keunan nak teubaré kecil bunoe? Na. Na meurumpok hana. I, ikhlas. Beuikhlas keu Allah, na meuhana ikhlas keu Allah. Nyang keupeuet, tawadhu. Meunyoe na peuet macam bak droeneuh nyan bang, insya Allah droeneuh suami nyang saleh. Ijih rezeki meugantoe-gantoe bang, na tinggai geukheun lam Al-Quran, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Neusyukur geubri lé Allah geutamah singoh, hana geubri uroe nyoe singoh geulipat ganda, meuleupatéh bang, Allah geujamin rezeki lakoe nyang saleh. Na tinggai neubeutang lam eungkôt neujak meugiloe ék leumo. Tinggai, kadang antu malam neujak lom kadang leumo meugiloe ék droe. Meutuka-tuka keudroe, meunan udép lam donya. Jadi meunan, meunan. Meunyoe ka meunan, hai Cut Bang, neubeudôh laju neujak manoe. Saat nyoe ban lheueh azan luho, lheueh manoe neujak seumayang, keu bu cot uroe bak lôn tuan peulaku. Ya. Beudôh lakoe geujak manoe, tanyoe tajak aju keudeh u laku, tabuka aju pintoe likot, keudeh u gampông, jak mita ôn-ôn nyang jeuet tasagun keu kuah. Meunyoe na ôn sawi, ka keu ôn sawi, atau ôn mulieng, atau boh reuteuk, atau dogi, atau boh tamat, atau ôn ubi, atau boh ubi, atau macam-macam nyang na di rumoh dalam po teuh. Meunyoe pih keubiet hana taeu nyang mungken jeuet tapajoh beusama suami. Lheueh tacok u tapok, tagu, tareumah keu santan, tasagun keu kuah leumak. Lheueh seumayang luho lakoe, bu ka masak, kuah pih ka teuhidang. Takheun bak lakoe teuh, "Bang, teubiet u luwa, tapajoh bu sama-sama." Hôi, sinyak-sinyak, peuduek aneuk wie-wie uneun, tanyoe duek berhadapan ngon suami. "Bang, ci buka tutôp sangé." Blang geubuka. "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Ya Allah, bu masam lam lamong kuah leumak mangat that-that tadeungoe kuah leumak nyan. Nyoe Cut Bang, cuma lôn tanyong bak gata, nyan keu kuah nyan keu soe pun tadeungoe. Tajaweueb lé geutanyoe, "Bang, meurok meuseutôt lam lampôh sapeue hana lé kabeh, pajoh lé kamé meusapeue rumoh, Bang. Nyang na muda, nyang hana trok jeuet cit, pucôk pun geureundong bagi, Bang." Pih lakoe berarti nyan pucôk geureundong. Nyoe, Bang. Pih lakoe ka meukamé keu apa tu? Nyang pajoh di Bang, kamé ureueng sapeue rumoh nyan kali pajoh geureundong, Bang, sithon le 14 boh manok nyan. Mai ka keunan manok nyan kamé, hai ka meunan teupajoh-pajoh. Nyang meunan boh-boh. Tacok pingan tabôh lam bu. Eh, tacok pingan tabôh lam bu. Tacok bu tapeuduek lam pingan. Tacok geureundong tapeuduek bak ujong bu. Tabuliek-buliek ubé ngon takheun bak lakoe teuh, "Wahai lakoeku, buka mulutmu, biar aku culoh bu keu keurabai bu." Man ôn geureundong tapeuduek lam babah, kan ho awak dai pajoh. Ka tagusuk-gusuk bak rueng hana bereh. Dudoe keu lakoe, "I u na, na, nak nyoe bali buet." Jép, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, mangat ta i u seudosa. Cuma suruh baju aleh pak begitu. Mi yang berbahagia. Nyan namai. Bèk dua, ya Rahman, ya Rahim. Keupeue teungku? Ya Allah, ya Rahman, dengan berkat Rahman kasih sayang Droeneuh, dengan berkat Rahim kasih sayang Droeneuh, ya Allah, tanamkan cinta kepada suamiku, agar udép tanyoe sabe-sabe dalam sakinah, mawaddah, warahmah. Mi, teungku. Nyan kalimat sakinah, mawaddah, warahmah nyoe sering that diposting lé aneuk-aneuk geutanyoe nyang remaja muda-mudi bak Facebook. Cuman awak nyoe kadang-kadang hana tuléh panyang, ini kan samawa. Jak bak acara pesta gob ikot mak ngon ni, seumoga samawa. Tatanyong bak jih, peue samawa nyan? Sakinah, mawaddah, warahmah. Tatkala doa dalam bahasa Arab tapeusingkat-singkat, nyan hanjeuet lé keu doa. Hanjeuet lé keu doa. Nyan samawa, keupanjangan jih hanjeuet sakinah, mawaddah, warahmah bak ureueng pesta. Man peue keupanjangan keu nyang cocok? Samawa, sama-sama mandi wajib. Ka lheueh meunikah, ka lheueh pesta, teumalam ka mandi wajib, meunurot nyan makna samawa. Hanjeuet tuwoe sakinah mawaddah warahmah. Agama Islam tidak boleh menyingkat-nyingkat bahasa Arab. Assalamualaikum, ci neukalon bak undangan nyang trok u gampông droeneuh. Pat pesta, ikirém undangan, ci neukalon nyang teutab teutuléh, "Assalamualaikum WR titik WB." WR, katanya keupeue tuléh WR, warahmatullah, WB wabarakatuh. Nyan hanjeuet keu doa. Nyan watèe tabaca, hana ikot, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Payah ikot, "Assalamualaikum WR WB." Ha, bak spanduk ladôm neuturi, nyoe hana tuléh spanduk. Acara memperingati Maulid Nabi Muhammad, tuléh SA, SAW. SAW, sallallahu alaihi wasallam. Tapi singkat ju SAW. Watèe tabaca, pada malam yang berbahagia nyoe, tanyoe memperingati uroe lahé Nabi Muhammad, SAW tabaca. Nyan hanjeuet keu doa. Yang mana oleh Allah SWT. SWT Subhanahu wa Ta'ala, watèe tasingkat, hanjeuet keu doa. Assalamualaikum WRWB. Na nyang leubeh pungo lom uroe nyoe mi kon WRWB. dekat, bak ujong jubah WhatsApp, na nyang beusaleuem ngon P. P, P pink. Ban ka lakée nomor WhatsApp tanyoe, bèk tuwoe ka pink, bu, nyan P, nyan P, nyan pink awaknyan. Watèe beusaleuem leubeh parah lom, kon WR WB tingkat, ASS, as. Nyan bèk peugah hana, nyang na WhatsApp nyan bak beusaleuem nyan ASS tuléh. ASS peue haba dek ni, mi, teungku, aduen lôn, adoe lôn nyang muda-muda. ASS nyan han tem keu assalamualaikum. Payah boh budaya nyan uroe nyoe. Bèk tacok budaya gob tanyoe takeubah ata Islam. Nyoe muphom makna dakwah malam nyoe. Jadi payah lôn klok bacut-bacut, payah tapinah budaya bèk tapakèk lé ala gob. ASS nyan han tem assalamualaikum. Jadi ladôm ureueng ban tuléh ASS, peue haba teungku? Di ureueng mi balah, "Waalaikumsalam, haba göt." Hana pat balah, "Waalaikumsalam," karena ASS nyan kon saleuem. Hana patéh nyan malam nyoe nyang na WhatsApp sajan, nyang na HP Android, neubuka peusan, neubalek translate bahasa. Biasa WhatsApp tu na yub translate bahasa. Neuteugot inan bahasa Indonesia blah wie, bahasa Inggris blah uneun. Ka, neubalek bahasa Inggris neupeuduek blah wie, neubalek bahasa Indonesia blah uneun. Ci neutuléh ASS nyang baru duek jeuet teugot. ASS, double S. Ci neuteugot kirim. Iteubiet arti ASS pantat. Han patéh jeuet teugot. Pantat bahasa Indonesia, bahasa Aceh lubô. Lubô, punggong. Meutabeuet meusaleuem teungku. ASS, peue haba teungku imum? Pada pati peue haba teungku imum raya lubô? Kamu yang teungku haba. Payah boh budaya nyan. Na lam hai ni budaya ureueng Aceh, ka jeuet keu nyang beuna lôn. Nyoe ka ujeuen nyoe. Nyoe ka ujeuen. Biasa meunyoe acara preh linto barô, preh dara barô, kan? Ujong, ujong kubran. Keu macik, linto ka. Ipak lam gama ngon-ngon ni, si kahôi lé keunoe, pupuk lam gama ni nama sama ni. Teubiet linto luwa. Tiba macik, hai, ujeuen kubran. Lam langong karab bunoe ié ujeuen, bèk sampai teungoh tamong ié ujeuen gadôh ié kuah. Man peue tapeulaku, peuet kilo kono. Na contoh nyoe? Na? Keu linto gob peuet kilo kono, keuneuk tiek ujong tampông bèk ié ujeuen lé. Nyoe malam nyoe bèk na rencana, bèk na rencana jak tiek kilo kono baru sik kilo kono. Nyan ni beuneupatéh, nyan di luwa daripada akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Hana sangkot paut siluweue kalon ngon ujeuen. Tapi ata nyan uroe nyoe ka iduek keuyakinan bak ureueng Aceh, hana teuteumé, na teuteumé. Na teuteumé. Ikôt lé linto, man siluweue kalon laén hana jeuet, ata sôk nyan sôk. Mai jih ka 3 minggu hana sôk-sôk tu bana. Takira itiek lam kulam, maté keu gob. Ka kucot laju. Kucot lé nèk. Lagèe nyoe tho siluweue kalon, beulagèe nyoe tho ujeuen singoh beungoh. Nah. Biet-biet ka hana toh lé ujeuen singoh beungoh. Beutôi bak cucok nyang ka ngieng. Na ka deungoe, beuklam peugah. Euntông na peubiet siluweue kalon ka di gampông, ka hana lé ujeuen. Nyan cukup bahaya itu. Tuwoe keu Allah nyang peureuda ujeuen, peue pasai ngon siluweue kalon. Satu. Nyang keudua, na ureueng peumahaman uroe nyoe, nyoe dalam tatamong lam maulid, dalam pembicaraan akhlak Rasul. Na uroe nyoe di Aceh berpemahaman apabila na ureueng teupok moto, Intinan umpama bak simpang Grong-Grong. Buang bak ureueng beuntoh ulèe, aneuk mata dua gaho, aneuk migo, aneuk gadoh. Ureueng ka sibuk cok plastik saboh-saboh, yak pun nyoe, asoe na lé ka beugadoh, pilih, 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 pilih. Ka lheueh pilih, hanya darah ka beu cok nyoe, yak mé darah, yak teuk darah. Ka. Aneuk nyan cok asoe nyan puwoe u rumoh. Ureueng jih ka geumoe-moe bak, "Oh, ya Allah, Tuhanku, aneuk lôn, lôn nyoe jaga, nyoe jaga, buet sama dia." Malam pertama, malam kedua, malam ketiga, sampai malam ketujuh. Malam keulapan ni, meuteubiet sidroe ureueng lé contoh that, bak uneuk jalan keudeh, ka tudong sidroe ureueng nyang pernah mupok 3 minggu ka likot. Tiga nyan lalè bak geukini, kini ka geupok bak asam deungon. Tapi jaga bak asam pukoi geuh. Ideh lé ureueng, hai, keupeue pukoi bak asam nyoe wadoh? Hana pukoi dan bak teungoh jalan keunoe, bak pukoi-pukoi bèk keunoe ni, ka geupukoi bak asam. Nyan ureueng soe? Hana ureueng soe dah, ureueng bajèe bulat-bulat bajèe nyoe. Nyan lagèe soe bajèe krông, kupiah bajèe bacut. Ingat nyan. Sang nyan aneuk Abdul Rahman nyang meuninggai deungon ureueng likot. Beudôh ureueng deungoe geutông bak rumoh Abdul Rahman. Hai Abdul Rahman, ingat droeneuh, roh aneuk droeneuh ka tinggai bak simpang Teuk Dua. Bak simpang Teuk Dua. Gobnyan bibir raya geuboh. Ujong-ujong nyang geutanyoe dukon lom. Assalamualaikum, Bu Dukon. Waalaikumsalam. Jak cok roh aneuk lôn, ya, ya. Ideh kan nenek jamplek ideh kan. Bu Dukon jak, geude nenek, kan lima puluh tujoh boh, jak cok roh tujoh macam. Ka geuduek nyan. Roh aneuk Abdul Rahman tatamong sigoe dalam kaca limong. Bèk tapeukaru ureueng udép, bèk taganggu ureueng lam donya. Blu lé lôn lam kaca limong. Geutarék lé lom, limong boh ka tamong, dua boh teuk ka itueng. Peuglet-glet kepada boh nyan. Nyan uroe nyoe na ureueng nyang model meunan. Beuneupatéh ni nyan di luwa itikad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Lam itikad geutanyoe hana roh nyang geukeubah lé Allah lagèe nyan rupa dan hana istilah roh geuntayongan. Hana. Hana roh geuntayongan. Meunyoe ka maté peupisah tuboh ngon nyawa, meunyoe gobnyan ureueng jroh geukeubah bak teumpat nyang gèt. Meunyoe gobnyan roh nyang brôk, geukeubah bak teumpat nyang brôk. Iho bak meubruhut geukeubah jaman. Nyang gèt geupasoe lam pruet icém jô di meja. Atawa na nyang seumeugah geukeubah bak mon Zam-Zam, bak phôn itu watèe geuduek lé Nabi Ismail. Hana geukeubah bak simpang peujalan. Ata nyan uroe nyoe mantong na keuyakinan ureueng Aceh. Nyan geukheun sesat hana aliran. Meunyoe aliran sesat mudah bak taboh, tapi sesat hana aliran nyoe lam gampông contoh kadang na. Contoh, uroe Jumat wajéb jak bak meuseujid ureueng agam. Suami geutanyoe teuntèe ka mukallaf huköm, ka akil baligh, dan ka ureueng pungo, hai aneuk na meutujoh kupakai pungo. Mantong geuéh di rumoh. Kaibi peuman alèh nyoe jumlah seudeukah pada uroe nyang berbahagia nyoe sekian, abéh sekian, dan tinggai kas sekian. Ka keuh bala lubang, keupeue éh lom dudoe laju. Éh Jumat kaibi peuman, alah siat treuk mantong. Dudoe geuéh teungku, dudoe kayatan peurtama, bang kayatan phôn, kapreh lé siat, teungoh geuh teungeut bu. Ka trok khatib u meuseujid, ka seumayang dua rakaat, ka geuék gobnyan keudéh ateueh mimbar, azan kali dua, bang, dua goe ka azan, ka ieng keudéh, pèk-pèk ka. Lôn nyang jak Jumat, ka hana wajéb. Keudeungoe roh wajéb geujak han lom. Bang, ka lheueh khutubah Jumat, ka ikamar, ka ieng keudéh ka, ka lheueh keudéh tiga, ka buet han droe ka. Ka tadeuh bak peurumoh teuh. Ka lheueh woe Jumat, barô geuteubiet nyan, ya jadi barô kupi. Tapi nyang banyak, bang, teupo aliran ikot. Nyan beumaté ngon Jumat. Nyan geukheun sesat hana aliran. Na gampông droeneuh? Na suami droeneuh hana jak Jumat? Na, jujur that lôn keuneuk hai. Bèk neujaweueb na, kadang na inoe geudeungoe di gampông di rumoh. Deuh ié mantong meunyo na. Nyan boh. Hana roh geutayangan Islam, hana lam agama tanyoe. Teungku, na nyang leubeh hayeue lom teungku. Teungku nyan geumubat, tapi tamong aulia tujoh lam tuboh. Nyan kon cit. Peubuet aulia tuboh lam tuboh tanyoe. Bukti hana bicara. Mantap trok nyoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe lôn tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jaili. Ulôn tuan hadir keunoe lam tuboh nyoe lôn keuneuk peuubat ureueng sakét. Pat sakét? Pajan an Syekh Abdul Qadir Jaili jeuet bak Aceh? Nyan ban ipeungeut tanyoe lé dukon-dukon mita péng. Pat sakét ureueng sakét? Geukheun lé peungawas sakét. Ngon pat ureueng sakét ka teuka nyoe, pat sakét? Sakét lam ulèe, lagèe mupèh ngon tembok, lagèe jipèh ngon pandé. Oh, bak ulèe sakét, nyoe ci silak siluweue. Bak ulèe sakét, siluweue pèh silak. Oh, dah pula kuat, ya. Nyang keujeuet, hanjeuet jak bak dukon, bahaya that-that, nyan geukheun kahen. Roh geutanyoe dalam 10 Geusöh goh deungon malam nisfu Sya'ban, han geutueng amalan oleh Allah, han geutuka buku amalan lam thon ukeue, meunyoe geutanyoe mantong galak tajak bak dukon nyang geumeurakan ngon jén. Hai Teungku, jén goe Teungku. Adak teugoe teutap jén. Meunyoe jén goe, jak tueng Nabi Adam keunoe u donya. Lé Iblih hana. Nyang jén goe hana usaha ngon geutanyoe di ibadat keudroe, nyang goda geutanyoe, nyang peulaku geutanyoe, nyan keuh aneuk buah syaitan atau aneuk buah Iblih nyang dijok dikirém lam sidroe-droe ureuëng hai lapan nyoe. Bak droeneuh na, bak lôn na. Iya teuh sidroe bak gaki dua, dikeue lhée, ilikot peuet. Blah uneuen limong, blah wie nam droe. Nam droe aneuk jén nyang geujok bak geutanyoe jigoda geutanyoe uroe malam beupatéh mi hana iéh nyan. Ban tujôh nyang na teungeut. Hai teungeut, hana teungeut, lôn ka teungeut, jih ka teungeut. Teungeut tanyoe teutap jipeuawai-awai tanyoe. Jipeulaloe lam teungeut teuh, macam lumpoe teuh, nyan urusan jén. Ngon peue tapoh jén Teungku? "Ala bizikrillahi tatmainnul qulub," ngon zikir. Deungon seulaweuet keu Nabi. Deungon tabaca tahlilan, zikir kepada Allah. Irhamna ya Allah, irhamna ya Rahman, irhamna ya Rahim, ya Arhamar Rahimin, irhamna ya Allah, irhamna ya Rahman, irhamna ya Rahim, ya Arhamar Rahimin. Cikgu sama-sama. Irhamna ya Allah, irhamna ya Rahman, irhamna ya Rahim, ya Arhamar Rahimin. Irhamna ya Allah, irhamna. Irhamna ya Rahim, ya Arhamar Rahimin. Sigoe teuk, irhamna ya Allah, irhamna ya Rahman, irhamna. Ya Arhamar Rahimin, hasbi Rabbi jallallah, ma fi qalbi ghairullah, nur Muhammad sallallah, la ilaha illallah, hasbi Rabbi. Ghairullah, nur Muhammad sallallah, la ilaha. Nyan ngon nyan lawan syaitan. Dan lôn that-that laén-laén zikir-zikir nyang ka lheueh geuijazahkan lé ulama-ulama Aceh, lé gurée-gurée nyoe lam majlis taklim neukheun. Bék sampai até tanyoe dipeulaloe. Brat jih ngon tanyoe. Watée meupisah nyawa ngon tuboh singoh, lôn ngon droe sama saja, nyawa woe bak Allah. Tuboh geupeuék lé ulat. Mi, peuet macam nyang keumbali bak asai mula, roh woe bak Allah. Tuboh ipajoh lé ulat. Harta icok lé keurabat. Amalan keubaikan tanyoe icok lé ureuëng peunah tazalém masa lam donya uroe kiamat. Saboh teuk nyang bék geurubah iman lé syaitan. Watée singoh meupisah nyawa ngon tuboh, nyawa woe bak Allah, tuboh nyoe hana meuyum. Geubalot ngon ija kapan lé Teungku Imum. Nyang keujeuet uroe nyoe adak beucangklak that-that tasôk pakaian mewah. Bak online, all shop tapeusan bajée meujuta-juta. Merek bermacam merek, silop kiban nyang galak, jilbab kiban nyang hawa, rok kiban nyang meuheuet. Tapi watée maté, neupatéh han patéh, made in Teungku Imum pakaian cap geutanyoe sôk nyoe. Teungku Imum nyang priek ija kapan. Lhée krek geubalot bak tuboh. Geuikat limong krek ija, limong krek punca bak ulée, Euntang dada, euntang pusat, euntang teuôt, dan euntang gaki. Ladôm ureuëng tanyong keupeue lhée krek geuikat teungku, keu tanda limong boh watée seumayang. Tapi teungku gobnyan hana seumayang limong boh watée, lhée boh watée lagée seumayang, lhée krek ikat. Bak ulée, bak pusat ngon bak gaki. Teungku gobnyan dua goe hana seumayang, ulée ngon gaki lagée ikat. Teungku meusigoe hana seumayang, bak ikat. Tapi ikat cit walau hana seumayang, keupeue? Bék teuhah aurat. Watée ka geupeuék lam tieng, geukheun lé imeum cit lom. Nah, nyoe ka peugah lom lom. Lom. Keupeue lom? Supaya leubeh mudah geutanyoe lé geuseuôt lé malaikat. Bék meucot-cot dalam kuburan. Ka lheueh geutimpo ngon tanoh, lhée boh langkah keuluwarga geuteubiet daripada kubu, ka trok malaikat. Trok lé Sujah wa Aqra. Geupeursoalkan banmandum peusoalan nyang peunah tapeubuet lam donya. Ka teuduek tanyoe lam kubu. Ka kawoe keunoe keu malaikat nyan. Ka. Peurintah Allah nyan buku nyang ka kubu nyan jituléh balek. Nyan hana jitakheun, hana payah tuléh lom, ka na lagée maté, jih laén urusan, ka tuléh nyang buyue. Hana payah tuléh, nyan jak kapan pri. Hana pri, ngai goe kap. Kap singoh, pri jak kapan. Pulpen hana, aneuk jaroe. Nyan teuneuk jaroe jeuet keu pulpen. Hana ngon tuléh, i babah teutabeuet tuléh, tuléh lam kubu. Nyan watée lôn ceuritakan alam lam kubu, bék bayang lagée teuduek donya teuduek lam kubu. Laén alam, laén peristiwa, singoh tarasa. Lôn rasa, droe rasa. Tuléh, jak kapan. Tuléh nyang geuh. Sembayang luho. Pat sembayang, basa, tuléh, sembayang luho, basa. Tuléh. Sembayang asa. Hana, suboh that-that. Maghrib na kada, ka dua, ha, tuléh, dua, sembayang asa. Maghrib na sigoe, kana ka dua yah tuan, hana mangat yah tuan. Tuléh, hana mangat yah tuan. Tuléh, tuléh. Nyan, nyan Isya, Isya hana sembayang lé, malaikat peugah bak teungeut. Hana jaga lé, ka tuléh, teungeut, hana sembayang. Tuléh, tuléh. Nyan tuléh lom, dosa-dosa laén. Mupat. Ilôn uroe nyan na kujak beuet, ya Allah, malaikat na kujak beuet, uroe Rabu na kujak beuet. Tapi lheueh beuet ka kupat, lheueh kiban ka upat, ci tuléh. Meunan kupat. Di kamoe meujak beuet, na ureueng inong laén nyang hana jak beuet bukon. Gobnyan. Kujak beuet kan. Kucingek that. Nyan, nyan upat. Ha, tuléh, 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 tuléh. Ka beuet, tuléh upat. Nyan pahala upat jeuet bri. Ka beuet, hék, itulah jalan. Pahala beuet jeuet pun upat. Tuléh, tuléh. Tuléh, tuléh. Nyan lôn na kujak beuet lam malaikat. Lôn sôk silop swallow, silop swallow, silop lagak. Hanjeuet keunong ie. Watèe lôn udhu nyang seumayang asar, silop bak udhu nyang swallow. Ah, tuléh, tuléh. Na lagèe nyan, hana, ah, tuléh, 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 tuléh. Tuléh, ya. Lagèe-lagèe dah tu silop kau. Alah, tunggu meutakot lah. Na lagèe nyan. Na lagèe nyan. Hana, dosa. Ngui manfaat gob tanpa izin dosa ubit. Jadi, nyang ka neupeugah ilôn gob barokon, barokon, hana lakèe idin, lakèe idin bak poi. Hana peuri teungku, jumlah sah bi umat. Pengumuman kepada seluruh masyarakat Sentosa nyang na sôk-sôk silop swallow watèe jak meunasah, na sôk-sôk ilôn, lakèe meu'ah beuh. Nyang meunan lakèe meu'ah. Neu malèe na ham tabah. Di padang malèe na kubu. Tuléh. Ulang. Na dosa laén, malaikat peue dosa? Dosa berupa lapor. Ah, tuléh, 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 tuléh. Pelakor, tuléh, pelakor. Tuléh dulu. Keumah tu. Kabeh dan tuléh mandum ka tu malaikat. Malaikat Mungkar. Assalamualaikum, Aminah binti Maun, gampông kelahiran Sentosa, kubu Sentosa. Baca yue. Ban saboh nyan wéh-wéh tu, eh? U Medan na jak, u Jakarta pih na, pat nyang jak na keubah dosa, bereh, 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 bereh. Bunoe ka tuléh, baca lé malaikat Mungkar. Ci dua bukan. Marabuka. Soe Tuhan gata? Tapi kadang dong, oh, mana, mana ka turi? Bang. Abéh. Maka uroe nyoe teungoh na ulama, teungoh na gurèe, teungoh na ureueng-ureueng nyang bi ileumèe agama, ka meurunoe keubiet. keubiet-keubiet nyang taharab bak Allah, singoh beu-ék tajaweueb soal Mungkar wa Amin, amin, ya rabbal alamin. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia. Alhamdulillah, mantong seutia neuduk, lagée lôn peugah bunoe, meunyoe ka dua droeneuh, baru lôn peugah. Mi nyang berbahagia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sidroe pemuda. Masa droeneuh manyak dalam kandungan ka wafeuet ayahanda. Ubit ubit, rayeuk rayeuk, Nabi seumaken rayeuk, seumaken dewasa. Umu 25 thon Nabi Muhammad geumeunikah ngon Khadijah binti Khuwailid, droeneuh janda dua kali mi, Khadijah binti Khuwailid dua droe lakoe. Tapi han geupeujanda lé Allah untuk ketiga kali, tapi dudanya Rasulullah deungon meuninggai Khadijah. Sigohlom Rasulullah neumeunikah deungon Khadijah, gobnyan udeb dalam kalangan ureuëng-ureuëng nyang mabök. Udeb dalam kalangan ureuëng-ureuëng nyang meujudi, tapi Nabi hana mabök, Nabi hana meujudi. Tanyoe pemuda Aceh uroe nyoe teungoh disibukkan oleh mabök deungon perjudian game online domino chip. Neutulông reukam nyang lôn peugah, neupeuleumah that bak ureuëng meu'en chip. Ngat lôn peuturi peue chip nyan. Mungken bak ureuëng laén hantom deungoe, neudeungoe lôn peugah. Thon 2018, lôn beurangkat u Malaysia. Acara jak mé aneuk miet sakét, aneuk miet pandrah di Bireuen. Leubeh kureueng lôn di sideh 28 uroe. Rab sibuleuen peunoh ibi permit ulôn. Keumudian lheueh acara 25, 28 uroe nyan ka abéh masa lôn woe lom. Lôn jak lom kali keudua, lôn sambông 16 uroe. Malam seumeubeuet, aneuk muda di Aceh, nyoe cit neudeungoe beupah nyang toh jikheun chip, mantong neupeubandeng na hareuem peue haleue. Bahkan ulama-ulama MPU di Aceh ka geukui fatwa, ata nyan hareuem, karena judi online. Cuma cit neudeungoe na sama peue hana. Ikheun lé ngon, Teungku, malam seumeubeuet uroe bèk neuéh, Teungku. Neujak sajan kamoe, lôn mé droe, Teungku, bak saboh gunong tertinggi di kota Malaysia. Negeri Sembilan. Bèk lôn seubut gampông nyan, gura-gura that teumpat nyan. Tapi ureueng nyang ka na peunah udeb Malaysia geulupat bak teumpat lôn peugah nyan. Ék keudeh watèe ukuran ék keudeh nyang beubahgia jeuet péh awan nyan ban manyang. Sangkira malam nyoe, sangkira watèe nyan kuteupeu na kujak u Seudosa, péh pasti kubukoh awan kubuang dah. Man hana kuteupeu keunong nyoe malam nyoe. Nyan 2014. Ubé raya geudong. Mi, seulama udeb lôn sang hantom peunah lôn kalon meuneumui pakaian seulama udeb keucuali bak teumpat nyan, desya lôn ka pasti na ureueng. Ho nyang takalon teulhon meuteumé ureueng. Hana na teulhon pakaian ateueh ngon bawah nyang beutôi laén, ya subhana malikil mahbub. Hantom lôn kalon, gli-gli mangat ilôn mata. Ah, meukalon desya, han takalon bubadi. Nyang desya rupana lé ureueng nyan. Hoi, ya astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Ma pane na teupeu tapi-tapi. Amuka ureueng-ureueng ikheun lé ngon, hai. Tabloe kacamata itam saboh. Bak bloe kacamata itam, bloe kacamata itam saboh. Kita nyoe dong beutôi kacamata itam. Kon, abah dia kan tangieng tadi, ada tangieng nyan dulu, nyan hidup pun dengan tangieng nyan kena kau nyoe cit. Kopah ngon dia dong. Bloe cit. Tapi hana ngieng kena, tapi demi geuraoi. Hai, dah itu temui weh. Desya jika desya barang pasti, tapi kalau itu istighfar kawan ini. Peungalaman lôn jak turi chip, tapi lôn watèe nyan hana turi chip. 2018 lôn gohlom peugah chip di Aceh, bahkan Indonesia gohlom peugah. Ka, ilôn turi chip. Teutamong lam geudong nyan, inan na satpam di dalam kubak geudong raya na satpam dua, itu lé satpam nyan. Encik nak ke mana? Bahasa dia nak ke mana? Ilôn watèe nyan ka 2 buleuen kujak-jak woe, ka jeuet mata beulade bacut. Kheun lôn, tak ke mana-mana. Nak masuk ke dalam, boleh tak? Ha, boleh, boleh, boleh. Boleh tak? Meunyoe bibi hai pun boleh, aku tak. Nah, itu kan boleh, boleh, boleh. Masuk, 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 masuk. Atau mau ke dalam, dua boleh. Nyan bèk na bayangkan lagèe nyoe panyang ulôn, hana lé, nyan ka hi mithun ulôn ureueng. Tileue, tileue, ubit ujong, model ubit ulôn muncung keudeh bak ujong. Ha, malam tu baru sore nyoe. Hana tiep tu kupiah hana ipoto, pe lagi, pe, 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 pe. Jadi, ucap identitas baju, gagah. Nyoe berbagi pengalaman ngon polisi. Tamong di dalam, ka na kasir. Kasir nyan teumpat budoe-budoe chip. Trok keunan nyan deungon teungku nyang neujak keunan. Ini teungku ini dah bawa nyan, irong-irong. Meunyoe keu nan-nan meunan bak malam. Trok keunan ikheun lé binoe nyan. Ah, banci na beuli su keu? Irong mana teungku kunci katanya. Ya, bang kunci. Dia peugah ju, "Tabeli, tabeli." Oh, tabeli si, tabeli si. Nak main-main saja. Oh, boleh, boleh. Silakan, Encik, tamong dalam. Trok keudeh cukôp jai lapak judi dalam. Dumpu judi na dalam. Baru saleuem na kudownload saboh domino nyan, ku nak kalon dumpu judi dalam. Rupajih nyang kukalon 2018 na lam game domino nyan. Peunoh barang. Sampai game slot, slot. Nyang main dan ni kita nyuka ninoe contoh ha. Nyoe paling nyang cit ngon dawa. Deuh baru main lawan. Nyoe deungon dawa hai. Be? Nah. Kena slot, slot. Meunyoe slot nyang lôn kalon ideh teungku model gagang. Na gagang, juga bak gagang wéh. Deuh ni. Ureueng tuha nyang na bak game droe ni, meunyoe nyoe na ini. Jadi, ini na teungku lom. Naga-naga na, beutôi deh lagèe game uroe nyoe. Anian na lapak judi main truk, on truk. Anian main biliar. Nyang model thok bola, ilôn lôn lam ruhueng, nang boh ruhueng nyan, kan? Nya, ulôn keunan. Nah, deh. Nyang jadi pertanyaan lôn thôn 2018, lôn tanyong bangon, hai Teungku, pura cit nyan. Cit tamong nyoe, tamong tu, tamong buya kalon. Ureueng main judi truk, rupa jih ah watèe iteumaroh tu hana ngon pèng. Ka ngon pèng peuduek, ka pèng rupiah, pèng ringgit, hana peuduek pèng bu, nyan keuh chip nyang ibloe bunoe ipeuduek sibagai tarohan. Beuntuk chip cukup bulat. Bak neuduek nyan neubuka Google, neukeutik chip, chip kalon, nyan lagèe lôn peugah, bulat beuntuk chip warna peuet macam, merah, kuning, biru, hijau. Laén warna, laén nyoe hareuga chip. Nyang bak buka jinoe dua, neuketik ju chip, CHIP. Neuketik bak gambar, nyan keuh meunan beuntuk chip. Rupa jih chip nyang lôn kalon thôn 2018 bak teumpat nyan adalah chip itu alat taruhan permainan judi ganti uang. Game domino nyang imeu'en lé generasi tanyoe uroe nyoe di Aceh cukup trép ka na lam Play Store. Neukalon game domino, neukalon iyum that-that teungku, neukalon hak cipta jih phon padum teubiet. Ilôn trok bak nyang kupeukik teungku bak meukat keubeunaran. Bèk han sah kupeugah. Kumeu'en hana, tapi kuceutak ata nyan supaya ka meuteumé. Cukup trép ka iciptakan game domino, tapi pemainnya minim sekali, pakon tidak menguntungkan. Nyang na meu'en lé beutôi ya, tuan tu boh dua, boh lhèe, boh lapan, boh tujoh, boh kèe, boh ka, boh mangka, boh nyang ka. Hana pèng dalam meu'en buku. Hana meurasa bak meu'en. Ibeudôh Cina buleuk lam thôn 2017, dipeuteubiet di seubahrui game domino, ipeuduek chip u dalam deungon dibeli dan dijual dan dihasilkan uang rupiah meusurah di Indonesia. Nyan dum carông Cina buleuk nyang na Cina. Lôn peusama teuk, rupa jih chip itu alat taruhan permainan judi. Cuman uroe nyoe chip ithom lé Cina bak geutanyoe ipeugöt beuntuk nominal angka nyang na lam game nyang bisa dibeli dan bisa dijualkan dan diuntungkan dengan uang. Oh, tapi TikTok tapeugöt kalkulator sama chip nyang lôn nonton 2018 dengan chip nyang teungoh meugah 2021 sinoe di Aceh, sama permainannya, sama hukumnya, maka hukum permainan meu'en domino chip haram. Ureueng pandai buka kitab beuet Ramadan. Nyoe donya ka ancô generasi. Pulang pemuda nyang ka keunong sabu-sabu. Nyoe lakèe meu'ah keu hinoe. Teumpat-teumpat laén, idrop idéh, idrop inoe. Na nyang ingat, aléh 2012, 2012. Bèk taseubutkan kabupaten, lewat Kabupaten Kijang. Lewat Kabupaten Kijang, nyang ikoh takue ayah hai. Imat bak ulèe, ngon ôk panyang jipeuwét kota nyan. Gara-gara sabu. Dengan buka sejarah. Ureueng meunyoe ka keunong sabu, nyan ulèe bèe, nyang meunoe bèe. Ui, tiga keunong. Tatanyong bak aneuk muda, nyan aneuk muda pakon ulèe ringéh ulôn. Ngon puncak Masjid Baiturrahman Banda Aceh mantong geuhôi ulèe lôn, lima pakon bandum keunong dua am mantong. Abu-abu. Nyan ubat pungo, ilham asèe pungo, ya bi keu tanyoe. Kong rimong aneuk muda, bèk gadoh-gadoh, keu patéh jaga. Leubeh-leubeh generasi uroe nyoe, duek bak warong kupi, na keudè wifi, jép di kupi modal 5000, poh 8 duek sampai poh 5 peunoh balek woe. Habéh péng 5000, habéh umu padub jeuem di sinan. Cukup bahaya pih ureueng-ureueng buka keudè nyang na wifi, banyak geubiarkan generasi bansa ancô uroe nyoe gara-gara keudè. Geutuntut uroe kiamat. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Hai gata ureueng nyang buka keudè nyang na wifi. Ha, keudè nyang uroe kiamat, dipatéh bak diprek-prek. Ka buka keudè wifi, ka mita rezeki, silahkan. Hana kamoe tham. Tapi na ka paréng ureueng di sinan iduek, peue kamoe. Na judi atau hana, meunyoe meu'en judi gara-gara wifi, kah meudosa, uroe kiamat geutuntut lé Allah. Kan buet macam-macam ureueng nyan. Maka cukup mangat keudè kupi leumbon tunggu. Mi keudè kupi nyoe beudoh u lakoe tanyoe nyang bloe kupi. Lheueh geujép saboh glah, geupuwoe saboh kop, geujép rumoh keudroe lheueh. Hana habéh watèe bak ureueng kupi. Uroe nyoe generasi bansa Aceh, teumpat nyang utama uroe nyoe di Aceh, habéh masa warong kupi nyang na keudè wifi. Nyan jeuet tak tanda uroe nyoe di Aceh. Nyan ban carông program kaphé tanpa hana kaphé lé. Duek ureueng kupi cok gita luwa. Deng geurdeng peng peng, udeb padum maté kaméng, di gobnyan di luntang, adak na tan meusampé meukeudeh bak boh badan. Nyan lagu-lagu pungo tu. Teungku Imum, aneuk muda beudoh ya azan. Teungku Imum, urusan azan, urusan droe. Itu dah. Udah Teungku Imum bila, bila azan. Lheueh azan bila meuseulaweuet. Salli wa sallim ya Rabbi, ya Rabbi. Teungku Imum, ka piôh lé nyang seulaweuet han trok ureueng meunasah. Teungku Imum toh lôn phon. Cok mic Teungku Imum meugambo tu. Ci deungoe bubah. Di meunasah ka geupang meugreb, kaméng cirét gohlom jiwoe. Geujak seudot sampoe meugreb ka meuwét-wét. Óh sikhan uroe, nyoe si dara dijak meugreb, mata neupet pakon neuindroe. Dijak meu'en ngon Bang Taleb, jak liwet-liwet u Blang Panjong. Geuhi Bang Cik, ka bi lôn kheun sigoe, lôn nyang peugeupah mi. Meunyoe roh jipok bandét nyan barô teulah duda, nyoe raya empat ngepet aneuk ayem hana lakoe. Ikheun aneuk muda nyang puwoe sabu warong kupi ngon panjera, "Sambo!" Ulok-ulok awak nyan. Teungku Imum hana brek, tamah lom. Ingat-ingat wahé adoe, bèk meulaloe bak abon jahé, jak beuet malam sikula uroe, bèk mita lakoe mantong SMP. Jak sikula asai keumerek, gisa-gisa ngon geubloe Honda, mana Honda laloe meucewek, ah geutham bèk dipeukreueh muka. Geuramah lom lagèe cit, ka bi jai keu lima trok. Na Honda meucewek, tan lipik di sikula, gohlom turun pulèe ka jiteupeue meu'en wa-wa. Keu lheueh keuchik, ka kayèe muda, hana lé, kama. Lheueh kama, neupeuneupeu keu Teungku Imum, "Bah keuchik, droeneuh imum kali nyoe." Keu keuchik, "Han keumah lé, ha lé, lé, keu meukeumah mum hanjeuet, keu Teungku Imum." Teungku bèrèh, keu keuchik, "Pi ka keuchik terus, ha, keu keuchik langèt." Keu Teungku Imum, "Hana kudang di droeneuh, alhamdulillah." Rupajih Pak Geuchik gobnyan cara meusayo dan itu. Meeting wari bonding. Teungku Imum, peue meeting wari bonding? Hai meeting bahasa Inggris, mana meeting? Rapat, mana rebonding? Peutepat. Ha, berarti rapat dan tepat. Bahasa Inggris itu. Meeting wari bonding. Keukeuleng ku beliau, ku rebonding, rebonding ci luwa sagai, hai ngon Teungku Imum. Ci dong yue bayang, bayang syukur. Aduh. Tapi alhamdulillah, istighosah nyoe neukalon hai cukup brat hadiah nyoe neukalon. Nyan tayue hai woe, tapi hai. Hai woe jih. Hai woe. Meunyo hana woe lôn, han woe, nyan ban mulia pemuda gampông Teunola. Hana jeuet meutuah. rumoh droeneuh mi na aneuk nyang saleh dan salehah. Kaum mak nyang meutuwah, kaum nyang berbahagia. Mudah-mudahan tanyoe nyang na di gampông Sentosa walau di kaka, tameudoa nibak Allah deungon beureukat seulaweuet keu junjungan Nabi, deungon beureukat maulid nyang ka tapeubunoe, deungon beureukat dakwah malam nyoe, tanyoe banmandum beutamong, adak han tamong mandum, neumeudoa beutamong mandum mantong. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah, woe bak ceurita phon. Taeu ceurita phon, watèe Nabi geutreun malaikat lhèe droe geujak tarek nyawa. Peue Nabi geutanyong, "Keu lôn peue geubri lé Allah?" "Geubri syeuruga gata tatamong leubeh awai." "Keu umat lôn peue geubri lé Allah?" "Umat gata akan tamong syeuruga leubeh awai daripada umat-umat Nabi nyang laén, umat-umat Nabi nyang laén." Mi, Nabi keu geutanyoe teuingat geuh. Padahai tanyoe gohlom na peumimpin tanyoe guru. Teuingat geuh. Meuseu Abu Chik, Abu Chik. Pidi Abu Chik? Meuseu Abu Chik. Nyoe contoh, contoh meuseu. Nanti ka beungèh Abu Chik. Meuseu Abu Chik peumimpin Pidie nyan, kabupaten Pidie nyan, bupati Pidie nyan, ka sakét lam tika. Meuseu, meuseu. Di rumoh sakét. Ka teuh nyoe. Aki gacak aki u langèt. Tu malaikat Israel. Assalamualaikum, Abu Chik. Kan Abu Chik kan iya ni, kan datang. Ini. Hidup dia Abu Chik. Waalaikumsalam. Ureueng sakét pane paih that malu. Soe droeneuh? Lôn malaikat Israel. Tugas Allah geuyue peugah bak ulôn tuan, geuyue trön, geuyue meurumpok ngon gata. Peue buet neuh? Hai peue buet, geuyue tarek nyawa droeneuh. Keu lôn peue geubri lé Allah? Jaweueb lé malaikat Israel, hana geubri sapeue, peue geubri. Geutanyong lé uroe kiamat. Lôn jeuet keu bupati. Wagoe ka kan? Ha. Nyan keuh uroe kiamat geutanyong lé Allah. Nyan kabupaten Pidie nyang geujok keu droeneuh. Iban masyarakat, na neuatô ibadat. Na neutugaskan di kecamatan kabupaten Pidie. Na neutugaskan bak geuchik rata gampông, aneuk muda yue jak beuet, ureueng tuha yue jak beuet, lakoe-lakoe, peurumoh-peurumoh khadam keu lakoe. Na tayue lé gata. Nyan itamong péng-péng bantuan na tabagi rata gata. Meunyoe hana, nyan keuh nyan geupeursoal-jawabkan lé Allah. Meunyoe na, alhamdulillah, nyan geutanyong bunoe. "Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun 'an ra'iyah." Tiap-tiap kamu itu pemimpin, dan setiap pemimpin akan dipersoaljawaabkan di yaumil akhirat atas kepemimpinan kamu pada hari ini. Nyan kan mudah kau. Dia balik. Apa kau mudah-mudahan aja? Tengok ah. Oh, pinah teumpat. Hana mangat duek di area tang beutôi ban. Kaum mak ayah meuluah. Geutanyong mandum uroe kiamat. Nyang beujeuet tengok lam nuraka, lam nuraka. Padub na le geusi-geusi lam nuraka uroe dudoe. Padub na le geuci-geuci lam nuraka uroe dudoe. Bak meuhukôm geupeubeda asai kana keuluwarga droe. Tuhan uroe kiamat. Padub na le imum gampông lam nuraka uroe dudoe. Padub na le imum gampông lam nuraka uroe dudoe. Bak uroe jakeuet geupeubeda asai kana keuluwarga droe. Meurusan droe. Daerah ulôn tuan, daerah ulôn tuan, ateueh nama ka musém uroe jakeuet, nyan teungku imum ka tulak lé bak ayue meunasah. Cukup jai-jai geuwoe u rumoh, hak meusapeue tai. Hana hak teungku imum bak jakeuet. Hana hak. Lôn imum lam gampông droe. Lôn imum gampông. Imum hana hak cok jakeuet karena gobnyan hana rôh dalam bideueng hak jakeuet, keucuali gobnyan fakir, keucuali gobnyan miskin, keucuali gobnyan amel uroe beukeureuja. Meunyoe amel hana le teungku hak geucok. Gobnyan sehari-hari pura buet selain daripada qadhi nyang ijok SK lé bupati. Imum nyan SK bupati, ijok teuntang masalah ibadah. Sehari-hari buet-buet geuh. Sehari-hari pun na geutimong buet, geujak u blang. Padub meurumpok gaji nyoe upah bagoe. 200 siuroe, maka hak amel 200 bayeue. Hana cok saboh simpô. Ladôm na gampông-gampông nyang jak u blang galak abéh geutarahkan huköm nyang kitab. Ma cakap dulu, nyoe lôn peugah ata daerah kamoe, ilôn di sinoe hana lôn muphom man. Daerah ulôn tuan keudeh, daerah keudeh. Ka. Ubé na padé ka bèk sapat u meulasah. Lheueh timang 3 kilo, iteubiet 15 ton, nyoe contoh. 15 ton. Na seubahagian gampông beuneueng peulaku huköm. 15 ton meukalon lam gampông fakir ngon miskin, biasa dua macam saja. Keucuali na gharim, utang. Meunyoe hana utang, idong dua. Fakir ngon miskin, sidroe teuk amel. Makna amel, orang bekerja pada bidang zakat. Amel lheueh macam. Nyang peurtama, amel jak cok padé u blang. Nyan tukang peusaho padé, amel cit. Jih tanyong padub ék keureuja seulama sibuleuen, lam siuroe padub ék, nyan bayeue hak jih. Nyan geukira hak ujrah miseue lagèe tuléh lam kitab. Nyang keudua, amel beukeureuja uroe ha. Nyang peurtama, amel turi ureueng fakir miskin. Lam gampông ka fakir ka miskin, gobnyan tukang puléh. Ci kira ya, padub ék keureuja seulama lam gampông fakir miskin nyan. 200, bayeue nyan 200 ribèe. Alheuh nyan na amel bagian kateb teumuléh. Teumuléh hôi ureueng, hôi tuléh. Tuléh, gobnyan 20 kilo. Na, nyan tuléh, nyan kateb ureueng meunan. Ici tanyong gobnyan, "Iron padub siuroe neukeureuja?" 100, 100 jaweueb gobnyan, hana leubeh, hana kureueng. Nah, alheuh nyan amel weuek, ureueng teunimang, ureueng sukat, ureueng ikat, ureueng beuet, ureueng nyang ikat padé rumoh meunyo hana trok. Ci tanyong, padub droe keureuja lam siuroe nyan? Ilôn ék keureuja 200, 200 jok, hana leubeh, hana kureueng. Nyan geukheun ujrah miseue lagèe nyang tuléh lam huköm kitab. Na jak gampông ka meunan, hana geuseubut daerah teuh. Geubagi lhèe, 5 ton keu fakir, 5 ton keu miskin, 5 ton keu amel. Nyan 5 ton keu amel ka rôh imeum-imeum gampông u dalam. Weuek keu fakir 5 ton, weuek keu miskin 5 ton. 5 ton teuk geuweuek ramé-ramé geuh. Ureueng keureuja 100, gobnyan 11. Sama dengan 11 droe weuek 5 ton. Nyan han sah pajoh. Hareuem meupajoh fakir ngon miskin hak kon hak nyan. Kan hana di Aceh tu, na meunan-meunan. Pakon lagèe nyan teujadi, pakon lagèe nyan roh meupeulaku, karena bak geupike gaji kadang ubit. Hana lé gaji. Lôn lagèe imum gampông 800 sibuleuen dibayeue. 800 dibayeue. Membekerja dengan ikhlas. Kiban makna ikhlas? Watèe dipeuék tanyong keu imum, watèe jok SK bupati, tanyong hana ikheun lé bupati. Idroeneuh keu imum padub ék neukeureuja sibagai imum, hana tanyong. Teuntèe tanyong jok lé péng, pat lôn 800 sibuleuen. Ijok 5 buleuen, ijok lé 3 juta sekian. Hana tadawa, pih hana. Mandum meunyoe hana ibayeue lagi, jeuet tatuntut, na ikhlas, hana ikhlas. Meunyoe ka ipeukeureuja, wajéb bayeue. Hana ibayeue, wajéb tacok, karena hék ateueh hak. Ubit hék, ubit hak. Rayeuk hék, rayeuk hak. Nyan geutanyong singoh uroe kiamat. Mandum teusaban. Lôn teungku kon peumimpin lam gampông, meusapeue hana umat, peumimpin badan. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Kubi badan, kubi jaroe, kubi mata, kubi gaki, kubi até, kubi babah, kubi pruet, kubi alat kelamin, keue ngon likot, ho kaba. Geutanyong. Kupeugah jaroe keuiman Al-Quran, ka main game. Kupeugah gaki geujak bak meuseujid, ka meusipak bola. Nyan sipak bola urusan kiamat nyan. Maksiet nyan, aurat deuh, pha deuh, tu'ôt deuh u luwa. Cuma bukan hana keuluhan. Meukufardu kifayah hai lôn meusipak bola, tuntut. Kubiôh keunyueng, kon ka deungoe azan, kon ka deungoe nasihat, kon ka deungoe dakwah, ka deungoe ureueng mupat. Tanyong deungoe. Kubi lidah, kuyue meuratéb, kuyue meuzikir, kuyue meuseulaweuet keu Rasulullah, kuyue meuratéb lôn, kamoe pat, kamoe gob. Pat nyang ka duek, meunyo hana geukheun nanggroe, hana meurasa udeb tu. Tuntut. Kubi mata, kuyue kalon Ka'bah, hana pahala. Kubi mata, kuyue kalon Al-Quran, hana pahala. Kubi mata, kuyue kalon muka ureueng chik, hana pahala. Kubi mata, kuyue kalon muka lakoe, hana pahala. Kubi mata, kuyue kalon makan tuboh aneuk, muka aneuk, hana pahala. Keupeue ka kalon filem-filem baju. Cuki mata ureueng. Mandum geuseulek oleh Allah uroe kiamat. Na yo nyoe watèe uroe. Na yo. Ék na lagèe yo Iblih datang mo. Leubeh yo nyoe. Leubeh yo nyoe, tapi tengok lagèe that lom laju nyoe. Nyang mupat, mupat laju, nyang teugeugok pun laju. Nyang hana seumbahyang hana laju. Sigoe takubah watèe seumbahyang, Puluhan ribu tahun geutot lam nuraka. Oh, tapeugah, meutatap, meutatap. Seubab ka nyoe hana seumayang. Nyoe meutatap, meutatap. Nyoe nyang cukup hék uroe kiamat. Tapi Nabi geutanyoe, geutanyoe, "Ya Allah, peuneubi keu lôn dan peuneubi keu umat, umat lôn." Geujaweueb lé Jibril, "Keu gata tamong syeuruga sigohlom nabi laén, keu umat gata awai tamong syeuruga daripada umat nabi nyang laén." Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah yang berbahagia. Assalamu alaik ya Rasulullah. Assalamu alaik ya Habiballah. Beutôi saleuem geutanyoe keu Rasulullah, geunaséh Allah. Beutôi saleuem geutanyoe keu Habibullah, ureuëng nyang sangat geucinta oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi sangat geucinta lé Allah, tanyoe sangat geucinta lé Nabi. Ureuëng nyang sangat geucinta lé Rasulullah, Allah akan sangat geucinta ureuëng nyang geucinta lé Rasulullah. Semoga masyarakat Gampông Sentosa, cit putéh tuha muda, ubit ngon raya, beurôh dalam golongan ureuëng nyang geucinta lé Rasulullah, bak keubiet-keubiet geutanyoe geucinta lé Allah, ureuëng nyang geucinta lé Allah, tempatnya kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah yang berbahagia. Woe lom bak kisah Rasulullah. Neuduek mantong. Biet-biet, meunyoe hana lôn kheun, biet-biet hana woe. Alhamdulillah, seutia that-that lôn. Deungon lom ni. Mi, ayah Rasulullah nan kita maklum Abdullah bin Abdul Muttalib. Abdul Muttalib nyan kon nan droe geuh. Nama asli Syaibah. Nyan na dalam kitab Barzanji, watée baca lé tanyoe, "Abtadi'ul imla'a bismi dzatil aliyah mustadil fadl," panyang keudeh, nyan teuk na kupasan Abdul Muttalib, wasmuhu Syaibah. Nama asli Abdul Muttalib Syaibah. Mi. Nur Rasulullah, neukalon dalam kitab Daqaiqul Akhbar, Arab atau Jawa. Karena malam nyoe geulantoe patut. Malam nyoe taniet geulantoe tajak beuet ngon geubri pahala lé Allah dan jeulaih keuwajéban. Neuniet malam nyoe geulantoe tabeuet kitab Jawa, bék tabeuet kitab Arab. Jeuet lom-lom, jeuet droe. Meunyoe Jawa mudah lagi, makna Jawa jak duek deungoe woe. Ka neujak, meunyoe murit kan geulantoe kan. Duek, ka duek. Teungoh lôn peugah haba, teungoh lôn deungoe, habéh acara, tiep woe, ka hana yakin lôn tam droe. Hana ada lôn peugah woe tu. Nah, mi, watée neupeugah nur Rasulullah, nyoe kan nyoe neuhuköm. Watée neupeugah nur, nyoe lôn peugah dubna hebatnya Rasulullah. Watée ka geupeugah nur Rasulullah lé Allah lam kitab Daqaiqul Akhbar geupeugah, panyang ceurita, takoh-koh mantong, nak cok keusimpulan. Nur nyan dudoe geupinah lé Allah Taala bak tuboh Nabi Adam. Neupeuduek bak ubon-ubon Nabi Adam keuneuk kalon nur, hana geukalon. Geupeuduek bak teungoh-teungoh mata, hana geukalon. Ya Allah, neupeuleumah bak lôn nur Rasulullah, Nabi nyang awai neupeugét, "Laulaka, laulaka ya Muhammad," meunyoe kon karena Muhammad, kamoe-kamoe hana neupeugét, lôn-lôn hana geupeugét, donya-donya sapeue tan geupeugét, meukon karena Rasulullah. Mohon lôn neukalon nur Rasulullah. Pat ya Allah lôn kalon? Dari ubon-ubon jitreun bak antang mata, dari mata neupeutreun lé Allah bak ukée Nabi Adam. Nyoe bak ukée, bak inong jaroe. Bak ukée Nabi Adam, ah, watée geukalon meuleupah geumbira, meuleupah seunang até geuh, sehingga geucom jaroe nyoe, bak ukée geucom. Dubnan cinta Nabi Adam keu nur Rasulullah, wujud gohlom na sagai, barô nur. Nyang keujeuet na lam saboh peuneugah, soe mantong nyang tem baca, "Marhaban ya habibi wa qurratal aini Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Pajan dibaca teungku? Watée deuh deungoe azan, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Takheun tanyoe, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Marhaban ya habibi wa qurratal aini Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Neucok, neupeusapat dua nyang jaroe nyang ukée-ukée. Neucok. Nah, cek bak mata. Ya, meunan tu. Ya, tiga, dua, lhèe. Meunyoe neuduek keuyakinan bak di sinan, siumu udép han rabot mata. Siumu udép han buka mata. Deungon beureukat nur Nabi Muhammad. Peue takheun Teungku, ulang deungon teuk, "Marhaban ya habibi wa qurratal aini Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Neucom bak dua aneuk ukèe, neucom, muah, neukeucup, bèk labot ie babah neuh. Cok dak, muah, neukeu bak mata. Neupet, bèk neubleuet. Meunyoe neubleuet, ban pasoe nyang buka mata. Pet, ya, pet. Tiga, dua, lhèe. Yakin neuh deungon keulebihan Nabi Muhammad, siumu udép han buka mata. Teungku, wan, nyang ka buka mata peuti. Nyang ka buka mata, ka buka ngon mata leumo. Nah, dia tak beli. Nyang ka buta mata, lakèe bak Allah, beuteubleuet keumbali. Han mustahil bak Allah, tapi meunyoe ngon teubleuet aneuk mata, le takalon maksiet, le takalon desya, leubeh gèt buta. Nah, sambung lom. Ini ngomong dah. Ka bak Nabi Adam, treun lom nur nyan bak Nabi Idris, treun lom bak Nabi Nuh, treun lom bak Nabi Musa, treun lom bak Nabi Harun, bak 24 droe rasul, treun nur nyan. Pakon lé Allah Taala geupeutreun bak nabi keu nabi, rasul keu rasul, karena bak tuboh nyang mulia, itu nur nyang paling mulia. Sampai trok bak Nabi Ibrahim. Nyan, watèe Nabi Ibrahim geudakwah Namrud, "Namrud, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Ibrahim khalilullah rasulullah." Hai Namrud, kakheun sigoe, hana Tuhan nyang berhak disembah kecuali Allah, dan kakheun lôn saksi keubiet-keubiet Ibrahim nyan utusan Allah. Laén nabi, laén cara syahadat, hana sama mandum. Nabi Musa berarti, "Wa asyhadu anna Musa kalamullah, wa asyhadu anna Isa ruhullah," laén-laén pangkat. Namrud han itém. Ujong cerita, panyang cerita, itiek Nabi Ibrahim lam apui. Nyang laén baca meunoe, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Watèe itiek Nabi Ibrahim lam apui, geukheun lé Allah, "Hai apui, jadilah engkau dingin bagi tubuhnya Ibrahim dan selamatkanlah Ibrahim Khalilullah." Ka lipie Nabi Ibrahim geuduek lam apui. Geutanyong lé Nabi Ibrahim bak apui. Nya, cerita jih. "Hai apui meutuah, pakon han tapajoh tuboh lôn? Nyoe tuboh nyang leuniek, tuboh nyang peunoh ngon kulét lipéh." Ijaweueb lé apui, "Hai Ibrahim, peurintah Allah han geubi pajoh tuboh gata nyang mulia, geugantoe lé Allah deungon lipie tuboh gata, geuyue peulipie tuboh gata amanah Allah. Nyang keudua, hai Ibrahim," ijaweueb lé apui, "han lôn pajoh tuboh gata, dikarenakan lam tuboh gata na nur Rasulullah, nur nyang awai geupeugöt lé Allah, ngon kareuna nur nyan lôn geupeugöt lé Tuhan." Kiban lôn pajoh tuboh gata, lam tuboh gata na nur Muhammad, na nur Rasulullah, meukon kareuna nyan lôn hana geupeugöt lé Allah, kheun apui, maka lôn seulamatkan tuboh gata. Ka saboh. Ahli nyan Nabi Ibrahim ka geumeukawen ngon Siti Sarah, hana sinyak Nabi Allah. Dudoe geumeukawen ngon Siti Hajar, budak nyang ibi lé raja. Ka geumeukawen, ka hamil, lahé aneuk agam geuboh nan Ismail. Umu 12 thon peurintah Allah, "Ibrahim, sesuai dengan nazarmu, engkau pernah bernazar jika engkau punya anak, maka engkau sembelihkan lehernya, engkau potongkan lehernya." Uroe nyoe ka trok, uroe nahar. Uroe kurban, uroe raya. Geumé Nabi Ismail, geumé peudeueng nyang cukup tajam, peuék geudeh u Mina. Geupeuék Nabi Ismail, geucok peudeueng. Peudeueng nyang ka tajam geuasah balek di teungku. Geupeuduek ateueh takue Nabi Ismail. Watèe geuneuk grak, ipajoh han, geutarek lom grak, ipajoh han, geucok peudeueng, geupéh lam batèe. Pah! Geutah leupah. Geutanyong lé Nabi Ibrahim bak peudeueng, "Hai peudeueng, cukôp tajam gata lôn ba dari rumoh keunoe, lôn asah lom trok 17 goe, pakon tuboh aneuk lôn hana tapajoh? Pakon aneuk batèe geutah leupah? Peue masalah gata ngon lôn buat?" Ngon gerak Allah imeuseu peudeueng. Hai Ibrahim, peurintah Allah han geubi Ismail yang mulia. Sesungguhnya Ismail jeuet keu aneuk nyang saleh, nyang geutem patéh peurintah gata dan peurintah Allah. Geutuka laén Ismail ngon kibas, dipat takalon hai Ibrahim kana saboh kibas. Ban geujingok likot kana kibas saboh. Nyang keudua, hai Ibrahim, han lôn pajoh tuboh Ismail, kana bak tuboh Ismail na nur Muhammad. Ngon kana nur nyan lôn geupeugöt lé Allah kheun buhau. Panyang lom ceurita, lahé lom nabi-nabi laén, mukminah, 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 rhot bak Nabi Isa, mukminah, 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 rhot udeb bak Adnan. Nyan nabi nyang paleng akhé. Mukminah, minah, minah, rhot bak Abdul Muttalib. Mukminah, minah, minah, rhot bak ayah na. Padahai na aneuk Abu Lahab sidroe, Abu Jahal sidroe, Abu Thalib sidroe. Pakon han rhot bak Abu Lahab, pakon han rhot bak Abu Jahal, pakon han rhot bak Abu Thalib? Karena Allah geugrak rhot bak tuboh nyang termulia, itulah ayah Nabi Muhammad bernama Abdullah bin Abdul Muttalib. Karena mukminah nur nyan bak tuboh ayah Nabi, sehingga ayah Nabi ho nyang geujak meukilat muka lam teupot. Peungeuh. Meunyoe geujak lam teupot, lagèe nyoe lampu peungeuh. Ukuran meunyoe surah geutanyoe gadôh ngon jih Honda, jih geujak lagèe lam peungeuh, lam teupot meuteumé, nyan dum nan cahya muka. Watèe uroe, keumilau muka ayah Nabi, lagèe takalon ateueh mata uroe nyang cukup brat trang. Mata pilau nyang dum nan lagak dan dum nan cahya iteubiet bak tuboh ayah Nabi, sehingga ureueng Arab bak watèe nyan geuboh nan geularan keu ayah Nabi, Kandil Balad. Kandil artinya lampu, balad nanggroe. Iboh nan lé ureueng Arab keu ayah Nabi, lampu nanggroe. Ka jilai-jilai ayah Nabi. Lampu nanggroe, kon lampu kota Mekah. Lampu nanggroe iboh nan. Nama kunyah. Nabi gohlom na, keuhebatan ayah Nabi dikunyahkan lé ureueng Arab lampu nanggroe. Ho nyang geujak lampu nanggroe. Sehingga yang berbahagia, terdengarlah keudeh u pelosok kota di Syam. Sidroe ureueng inong meulimpah kaya, meulimpah tari lagoe nyan. Gobnyan gohlom na lagoe, meulimpah lagoe nyang